Borok munuisu wngwi o jora kwtalo tongnani thangkhe twi, lama, current tei ajimung belai kheno tongnani nango. Aboni logio nango rwng tei rwngnok. O sepsatno rwnani bagwi tabukbo yak sokyakho. 70 bosorni slaibo kwbang Bharat hator bai haplaimani yagulo Tiprasarokni kwpalo tabukbo jutiyakho o nang langmano mwthangna bagwi nangmani manwi khwnwirok. Abagwino Longtrai Valley Dolai Tripurani bising khopjaknai 48 Korom Chorani North Doma Chorani bising khopjaknai Kokilmoni parao tabukbo Tiprasarokni jwngjal yakagwi manyakho. Swbanibo swraimung nangkha. Chwng pherangni bagwi tar tongwibo chwng pherang kwrwi. Abagwi nok hwnwi nok tongwibo nok kaham kwrwi. Kua tongwibo koi kwrwi. Tai borokni bagwi ajimungni bagwi lama kaham nangwibo lama tongwibo lama kotor kwrwi. O jwngjalrokno soiwi bwsa bwtwi torwi logwi porirwi hwnwi le bwswk le hamkrai manjasinai ba? Abo haino o jwngjalrokno poja horwi langmano obo manjakthai hwnwi simino uansugwi sakni manthai, sakni kerong raidarokno pogwi thangwi borok tabuk sutrang himwi tongo. Bui bai baksa da wngno, bui bai baksa da sokno. Borok tabuk siya rajniti tamo, borok siya tabuk boi tamo, borok siya tabuk interlocutor tamo, borok siya chamung kaham tamno hwn, fried rice tamno hwn, chicken tamno hwn, mutton tamno hwn, borok nango ok pungnani. Jabra bwlai, bobra bwlai, jeswk phano songwi munkhe abo chanani, bohok ok pungnani, abo simi si tabuk choba. Bwsa porinani no borok sai manya. Abo hai jwngjalo no thangwi Kok Tripura coverage khaika. Chini Kok Tripura ni koktwma thumnai Komol Tripura ni report khwnai naibaidi Longtrai Valley ni. Kok Tripura ni mangpili chwng phai sokphaijak Longtrai Valley, Dholai Tripura, Mono RD block ni bising khopjak Kokilmoni North Dumasora ni bisingo. Chwng phai nukphaikha je tabuk takhukni nogo phai sokphaikha je bini nok takbo ek chala khaijak hai khe ba bini tak phano sorkarni kuno sep sap rijakya kho hinkhe chwng khwnamani buini khugo bo khwnakha je bini thani bo ration card bo kwrwi kho tak swk phano hwnwi. Hinkhe chwng je nok malik hai khe ba nok bagra bini khugo bo khwnana chai tongnai je bo tamni bagwi nok maya wngkhano koi bosor wngkha je bo o thai hai khe bo Kokilmoni para o tongmani. Hinkhe chwng takhukni khugo no khwnana chaitok sinai je bini nok tamni bagwi maya hai khe koi bosor dorwi bo nok maya. Kok Tripura o lamsogo. Tei romnani. Yo, nwng sorkar rokni thani nok rok da mankha? Manjiya. Koi bosor rok wngkhana? Ang mane poribar khaimani 13-14 bosor wngkha. Kuno sorkar kuno maya, nokbo maya, ration card bo kwrwi hinwi. Hinkhe nwng tamo khairok chai tong jana? Ai, dini birkha dini rok khogi chajaklai. Dini monjot khe, dini monjot naklai chaplai. Nini bumung? Ani bumung Niran Mohan Tripura. Bo para? Kokilmoni, Ruajapara. Mono RD block. BC khe? Panchayat? Panchayat North Dumasora. Hinkhe je hapang thango, hapang phaio. Je election gana hai khe bo chongbari gana wngkhe no borok kami amchai nogo nogo thangwi vote sano. Tabuk election paikha, neta montri wngkha, MLA wngkha, borokni thani le nini tamo koimung ba tamo sanmung tongnai? Ani oro tamo sanmung tong bo, ekmatro vote simi bio, vote rokha hwnkhe vote paikha hwnkhe naiya phlai chwngno. Aro ration card bo roya. Hinkhe nwng bwskango le nwng sorkarni thani tamo dabi tongnai? Ang nok khungsa rok biphlai. Ani nok se kwrwi hwnkhe tabuk nukhung se terapal bai halapjak. Ang. Hinkhe chwng khwnakha je takhukni khugo hinkhe chwng bini nok nukhungbo nainani chai tongnai ani mangpili tisanani ang twrwk twrwk phaina bagwi koinai je bini nok polythene bai tak phano polythene bai khwlapjak nugwi manai norok chini mangpilini bisingo. Buisak mas watwi ni jora rogo bomo hai khe tongnai ba bomo hai khe tikinai norok nugwi manai chini mangpilini bisingo. Hingke chwng tei norokno kwbangma thaio no thangwi tini chwng phunukna chai tongnai je Bomo hai khe chini Tiprasarokni birman hai khe ba bomo hai khe din watwi molni jorao bomo hai khe tonglaijak nai tong. Tei kaisa nogo phai sokphaikha je bini bo nukhung nukha chwng je sonni tak bo aswk din ba har gor gor, kusachon ba nogo nogo no kwbangma sorkar ni nok, government ni nok man baijak hinwi khwnao. Abo chwng phai nukphaikha je sorkar ni nok jodi manwi tongma bisingo tongkhe ba tamoni bagwi tak bo, bo nukhung ba bini sonni wngna nangkhana. Swngmung phaio lukurokni arono. Hingkhe chwng je chini nok malik hai khe bo nok bagra bai bo kok sanani chai tongnai je nai tongdi norok Kok Tripura ni mangpili ni bisingo. Ar nugwi manai norok chini mangpili ni bisingo je nugwi manai bini nok hai khe ba bini nok sani bomo hai wngwi tong tabuk bo norok nugwi tongnai hingkhe nugwi manai bini kunu kwrwijak iyo bo kwrwi chwng khwna je bini ration card bo kwrwi chwng je bini khugono nok malik ni khugono sina thanai je ration card rok toda tong kwrwi hinwi. Kok Tripura go lamsogo do. Nok sorkar ni nok rok ma mano? Maya. Koi bosor rok ongkhana nok inde je bosbas khaimani? 4.5 bosor kaha. Ration card rok khai kwrwi tong? Kwrwi. Hinkhe election phaikha thangkha borok MLA ongkha, montri ongkha. Election bwskang rogo lai je nokno obo hai manwi ronai hinwi rok vote rok de biphai? Biphaio. Vote paimani pore khe phaiya kho tabuk? Kuno kok se sungpaiya. Hinkhe nok sorkar ni daiyo tamo dabi tongnai je? Nok rok nang phale. Ration card khe kwrwi koi bosor wngkha na? Ration card rok nang phale. Ration card bo kwrwi. Hinkhe tamo khe chalai tong nok? Ai mula tain cha phale. Bo nini bumung? Chenmala Tripura. Bo para ima? Kukulmoni para. Bo block ni bising? Mono block. Mono. Mono block. Bo panchayat ni bising? North Dumasora. North Dumasora. Khwnakha chwng je bukhukni khugo bo khwnakha je chongmari phaikhe phaio neta montri wngnani muchungnairok vote sanani phaiya, haikhe ba vote paikheno tak phano phaiya kho borokni thani je dabi tongo kaisa ba borokni sanmung tongo je borok bui haikhe tongnani dalan nok phusacha kwrwi phano tinni nok jora khai phano tongnani muchungjakmani borokni khugono khwnakha chwng. Hinkhe norok nai tongdi chini mangpili ni bisingo chwng tei kwbangma mangpili ni phunukna chai tongnai. Nukphaikha tei kaisa kuwa o je twi khogwi tongmani nukphaikha je borokni twi thangnai CPM amolo 25 bosor ni amol thangkha, BJP hapang 5 bosor thangkha, tak phano chini Tiprasa rok tak phano omo hai twi rok manungwi tongjago. Nugwi manai norok chini mangpili ni bisingo. Hinkhe chwng borok buini hai khe je kwbangma ba kaham jagani twi fridge filter ni twi ma nwngya phano kisa le twi kaham twi ma nwngna nango chini Tiprasa rok bo. Hai phano tabuk bo o sep sap rijakya kho nugwi manai norok. Bomo hai khe bomo hai kuwani twi khogwi ma nwngjak. Hinkhe chwng kok sanani chai tongnai je borok bwswk ba koi bosor dhori twi atwi khe twi nwngwi ma tongkha. Hinkhe tamoni bagwi atwi khe ma nwngwi tongkha borok bomo hai khe twi chalogwi tongkha. Kok sagra. Koi bosor nok indani de toi mano? Indani je chwng nok khe phai khe indani toi mano. Koi bosor dhori rok nok obotwi hai khe manung khana toi? Wngkha bele, ani chala thwimani se tak 20 bosor kana hin tongkha. Je obotwi kuno poriborton wngya na? Bo tongkho bo, 10 bosor rok ma tongjak phale. Emne nok otoi no filter rok o dagoi rok dino? Ai oborok bai mai mwthang jago, borong kuwa lai mwthang jago. U jang atani kuwa go. Hinkhe nok ba toi gam maya kho tak suk jora bono. Maya, maya. Hinkhe election bwskang ongkhai je neta rok phadwi phai je chwngno vote rwdi, chwng nokno toi ronai, nok ronai rok hino. Ngo nok ronai hini, bisari ronai hini, u jang atani ban thai rok a phle. Imo khai pai, o pai phu man mani. Hinkhe kuwa khai je ino se manungo, aro ma chokjak ya. Nini bumung khai? Ani bumung khai Topoi Soloki phle. Bo para ima? Kukulmini Raja Para. Hinkhe nok sorkarni thani tamo dabi tongnai je? Mungsa dabi manya, o je sorkarni bo thwi paioi o pisiri khorcha ban rokha. Mane koi poribaro kana nok ino? Bang bele imo joto se gurai jak hadu. Obo se o ang khai ino ang chogwi nungkha phle. Joto ibo hai kuwa de no toi manungo no, kuno ring kuwa rok no toi manungya? Manungya. Tini jila rini kuwa kwrwi o tak. U dei o supply bo phaiya kho hinkhai. Aw khwnai mankha na norok je chini bukhukjwk toini khugo bo khwnakha je borok tabuk swk jora phano kunu supply ni twi se ma nwngya kho. Omo hai khe kua hani kua chokjak atwi jagani twi ma nwngo, bui hai khe fridge o bo ma nwngya kho, filter o bo ma nwngya kho tak swk jora. O twi no borok nwngwi tong tongo. Hwnkhe norok nai tongdi chini mangpili ni bisingo tei kwbangma mangpili ni phunukna sai tongnai chwng.